Malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t. An nyi muɔrun Rebecca, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cɛ ben kɛ jɛn gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö banɛ ruacni Kuɔth banɛ kɛ nyuak, kɛ nyuak la kɔn a nyuak kɛ jɛn wän. So, walɛ, ba Thursday lesson ba jɛ nyuak kɛ kɔn. Lar Kuoth a lɔc kɛ ɣöö cɛ tekɛ kɛɛl kä cɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Kä ŋa̱th jɛ ɣöö nɛnɛ mal yɛn gua̱a̱th yɛn thi̱n. Kɛn kɔn wä rɛy ruacni Kuɔth banɛ pal. Gua̱a̱th bum jɛn kɛ ti diaal, Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny. Cak bäp di̱i̱t kä cak bar diaal, Gua̱a̱th in thiec kɛ thaamɛ kɛ ɣöö nɛnɛ Gua̱a̱th in bi rɛ kɛnɛ kɛɛl. Ɣän kɔn gaat mari kiɛ nyiee mari, ti bi ruacni Kuɔth ti bi guic jɛ. Gua̱a̱th in ti kɛ rietku, kɔn bi nɛy kɛ lath rɛy jiäthä, kä bi nɛy kɛ liŋ, kä bi nɛy kɛ lath rɛy lo̱cni kɔ. Gua̱a̱th in kɛ ɣöö bi nɛy wä raar kɛ kɛ, kä bi nɛy wä lat. Mi wä ti̱ti̱ kɛ ruacni Kuɔth. Gua̱a̱th in kä bi nɛy ka̱n bi nɛy jek kɛ kui̱diɛn. Kä tɔ̱tɔ̱ ci nɛy kɛ dee lat thilɛ yiëëdu mi gɔaa rɛydä. Mäni kɛ yiëëdu. Gua̱a̱th in ŋu use ala ɣöö ruacni kɛ rɛydä. Kɛ gaatku. Thiec ti diaal ciötdu Gat kɛ Yiëë Ŋuan. Amen. Gɔaa, ani banɛ wä rɛy ruacni Kuɔth. Walɛ tɔ kɔn kä lesson namba 7diɛn. Lesson namba 7diɛn, ca tha̱a̱ŋdɛ ca gɔ̱r ɣöö Kuɔth ɛ kɛ nɛy tin ŋa̱th, Kuɔth ɛ kɛ nɛy tin ŋa̱th. Thok Liŋli̱th ca wä, "Blessed are those who believe." So jɛn lesson ɛ tɔ kɔn thi̱n bä wä kä Thursday. Thursday ca tha̱a̱ŋdɛ ca lar ɣöö nɛnɛ ca wä ruac nɛnɛ dan kɛ Jesus. Ruac nɛnɛ dan kɛ Jesus. Ala ɣöö kɛ thok Liŋli̱th ca gɔ̱r our witness of Jesus. So kɔn kɛ kɔn nen nyin Kuɔth. Kɛ kɔn nen nyin Kuɔth di. So ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö ɛn bok Jɔn ruacɛ kɛ witnessing. Ala ɣöö nɛn kiɛ ŋa̱c canɛ Kuɔth ŋa̱c kɛ jɛ. So ɛn tɔ cɛ lar ɣöö kɔn kɛ kɔn nen nyin Kuɔth kiɛ kɛ kɔn nen nyin Jesus. Kɔn nen nyin Jesus ku kɔn nen ni di̱i̱t. So ɛn tämɛ banɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ, Jesus mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kiɛ mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ jakä. Cikɛ, cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat, ci nyuthni ti ŋuan cɛ kɛ lat. Ala ɣöö ci jakä cikɛ wä raar, cikɛ ruac kɛ kui̱dɛ kiɛ ni ti kɔrɛ, cikɛ ruac kɛ jɛ. Ɣöö cikɛ nɛmɛ cikɛ nɛ nɛn ci Jesus ɛ lat. Ɛn tämɛ ban rɔ ku thiec kɔn ni ti tik kɛ jɛn kam mɛ. Ŋu canɛ nɛn kä Jesus ban wä raar kɛ jɛ kɛ Jesus cɛ lar ɣöö wiɛ raar, wiɛ lat na ruacdä. Ala ɣöö ba ruacdä ba liŋ. Bia mɛn cɛ lat, bia lat kä na. Jesus banɛ jɛ ŋa̱c di kiɛ bi kɔn nin kɛ di̱t di. Raan mi bi ji̱n ɛ nɛɛndɛ kä bi mɛn cɛ lat. Biɛ lat. Bi raan biɛ ŋa̱c di. Raan biɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ciɛ kɔn ŋa̱c raan ci kɔn nyur gägädɛ ci latdɛ ciɛ kɔn ŋa̱c. Ni ɣöö jɛn ɛ ŋa. Mi ci wä ca ji̱ wä thiec ɣöö ŋak ŋa biɛ ŋa̱c. Ni ɣöö nɛnɛ ram ɔ ruac ji̱ kɛ jɛ ma ram ɔ ŋa̱cä. Mi ci nɛ nyur kɛɛl ki ci nɛ jal kɛɛl ki ci nɛ lɛt kɛɛl. Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat in rɛy ruacnikɛ. Cɛ repeat ni wä nɛnɛ. Jesus ti ti ŋuan cɛ lat, lakin ti gɔr nɛ kɛ ti. Gɔr nɛ kɛ wä nɛnɛ. Bia ruacnikɛ bia kɛ ŋa̱th. Kä bia ŋa̱th. Kä wä yɛn a ŋa̱th bia kan bia jek thi̱n. So jɛn the same thing, ruac ti ti walɛ mi lat nɛy kɛ kiɛ mi lat kɔn kɛ. Nyuur kɔn, lat kɔn kɛ ko. Banɛ ŋa̱th, banɛ jek. Kä ŋa̱th bɛ kɔn nuŋ, ŋa̱th bɛ kɔn nuŋ tik, tik in thil pɛk. Yo, kɛ jɛn Thursday mɛ, kula cäŋ kä 5. Cɛ mɛn cɛ lat ɣöö nɛnɛ ruac nɛnɛ Jesus. Ala ɣöö ŋän, a ŋän nɛɛnu ci Jesus nɛn. Ji̱n ji̱ nɛɛnu ci Jesus nɛn. Yɔ mi ci kɔn nɛn. Banɛ wä raar banɛ jɛ wä lat. So, dɔ̱ŋ dee kɔn lar ɣöö nɛnɛ. Oh, nɛy tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ Jesus. Cikɛ ti ŋuan ci kɛn kɛ nɛn. Cikɛ miracle ci kɛn kɛ nɛn. Ca na ca kɛ jiɛc li̱th, ca wäŋ na ca kɛ lɛp. Ca nɛy ti bath dhɔri dhiec, ca kɛ mi̱eth. Dɔ̱ŋ dee yɛ guic ɣöö nɛnɛ. Dɔ̱ŋ dee ŋa̱thdiɛn dee dit. Kä kɔn walɛ mi ku kɔn ruac. Ɛŋu tekɛ kɔn mi thil kä kɛ nɛy tini. So mɛ nhiam te kɔn kɛ example ti ci tuɔɔk. Alo ciɛ tin cia kulɛ gɔ̱r ti bi kɔn ku kɔn kɛ lɛ kuɛn ti tämɛ. Kɛ ti ci kɛn kɛ lat ti dɔ̱ŋ dee ŋa̱th dhan. Dee jɛ rɛp a dee kɔn a lar ɣöö ci kɔn ti kɛɛl kɛ Jesus. So Jesus mëëdan cɛ lat mëë ci jakä mëë ci kɛ Jerusalem ci kɛn ɛ nɛn. Ci kɛn jiö nɛn luak di̱t ɛ gɔamɛ. Ci kɛ jiö luak mɔ a kɛ wa̱a̱ bi bäni. Ci wä thilɛ döl mi bi te wi̱i̱ döl mi dɔ̱diɛn. Ala wä nɛnɛ ba dak ba gɔɔy ku yɛn mɔ ci ku yɛn admire mi gɔaa lɔŋ. Ba dak bi döl kɛ bikɛ te ni piny. A walɛ mɔ kɔn a guic ɛn a ruacɛ cɛ lat ca thuɔk. Ku ɛn duel i̱ di̱t ɛ latdɛ cɛ ŋot cuŋä kiɛ luak Kuɔth i̱ di̱t ɛ latdɛ cɛ ŋot cuŋä cɛ dak. Cɛ kɔn lɛ ni jiɛk wä nɛnɛ. Cɛ lar wä nɛnɛ ruac Kuɔth ba lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a jɛn bä benä cɛ gɔ̱r kä Matthew cio̱kä 24, bäth 14, bäth 14. Cɛ lar wä ruac Kuɔth ba lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tämɛ mëëdan ɛ Jesus mëë te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jesus dhin tuɔk jɛ nɛni wä te thi̱n kä Samaria cɛ wä kä Jerusalem cɛ wä kä Samaria cɛ wä wi̱i̱n te kɔn te thiɛkɛ. So ɛn tämɛ mi guic kɔn a ruac Kuɔth. Dɔ̱ŋ tuɔk rɔ kä Middle East ni. But tämɛ cɛ wä kä Africa, cɛ wä kä Asia, cɛ bän kä America, cɛ North America kɛɛliw. Dodo plus social media ci bi raar tämɛ luak Kuɔth. A ruac Kuɔth ci cop gua̱n tuŋ ŋuan alɔŋ, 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 alɔŋ. Mɛni gua̱th thilɛ kɔn ka guic ci dee cop thi̱n ci wi̱i̱ jɛ lam ni ti dɔ̱ŋ lat kɛ ba ruac Kuɔth lat thi̱n kä nak na thi̱n. Ɛn tämɛ ci cop kɛ rɛy internet dä mi dɔ̱ŋ ca raan wä lɛ käp ɛn raan bɛ jek duel kärɔadɛ bɛ duŋdɛ bɛ guic bɛ preach. So cɛ nyɔk lar bä wä nɛnɛ bi ko̱ri bikɛ ben bi tekɛ thuk ko̱ri kɛnɛ ko̱ri ti bia liŋ. Ɛn tämɛ ko̱ri cikɛ ben. Kɛnɛ mi tekɛ ruɔ̱n kɛl mi dɔ̱ŋ thilɛ ko̱r mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn i̱ wec nyieenyɛ kɛ wecä, i̱ wec nyieenyɛ kɛ wecä. Lot wä nɛnɛ ruac in te Jesus kä lat cikɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Lot wä canɛ ŋa̱c kɛ wä ruac in te canɛ kɛ kuɛn kä Bible. Kä canɛ kɛ ŋa̱th wä nɛnɛ kɛ ruac ni Jesus kɛn tämɛ cikɛ ben ala thuɔɔk. So history dan ala kɔn rɛy ŋäcdan kɛ Jesus kiɛ rɛy ciɛŋdan kɛ Jesus. History duŋu ji̱ raan kiɛ tek ci tek ji̱ kɛ Jesus, tek mith kiɛ ŋäcɛ ci ŋäcɛ ciɛ ŋäcɛ di̱t. Okay. So biɛ ŋäcɛ wä nɛnɛ, biɛ ŋäcɛ wä nɛnɛ a ruacɛ mɛ mi ci Kuoth latdɛ. So a jɛ ruacɛ dɔ̱ŋ cɛ lat wä nɛnɛ i̱ bɛ bän kɛ jɛ. History du ji̱ raan. Ala history mi bi lat, mi bi testimony lat kɛ jɛ. A jɛn bi nɛy tɔ bikɛ wä convince ɛn wä nɛnɛ ram ɛmɛ kiɛ ŋän cä Jesus cä nɛn, cä lat cä nɛn rɛy tɛkädä. Bi ti kɛ history mi bi lat, mi bi lat na, mi bi na kulɛ wä convince kɛ ji̱ ɣöö i̱ ci Kuoth cä nɛn kiɛ ci Kuoth cä lät kɛ cä nɛn rɛy tɛkädä. Ŋu ci Kuoth lät kɛ ji̱ mi testimony di la ŋu kiɛ nɛn ci nɛn ŋu. Cäŋ kuɛ answer ni prayer kiɛ cɛ puɔ̱n cɛ jakä puɔl. Cɛ yi moc kɛ la̱t ti diaal tɔ̱ni kɛ ti la kɔn ka thiec. Lodo ɛ jɛn witness mi kɔn witness kɛ jɛ walɛ. Min ci Kuoth ɛ la̱t rɛy tɛkädan. Ɛ jɛn banɛ witness kɛ jɛ. Thilɛ Christian mi dɔ̱ŋ diɛ la rɔ jalɛ kɛ Jesus kɛɛl kɛ gat Kuɔth kɛɛl. Kä thilɛ ŋä history rɛy tɛkädä. Thilɛ. Ŋä ram ruacä nhiamdun ta̱a̱ kɛ history. Mi ci Kuoth cɛ nyuɔthä kä ci Kuoth cä nɛn kä ci rɛ thiek Kuoth kä cä nɛn Kuoth cɛ waŋdä cɛ lɛp. Cɛ answer prayer kä cɛ kɛ answer kɛ palä kɛn diaal cɛ kɛ loc. Kä cä latdä cä nɛn rɛy gaankä, rɛy ciɛ, rɛy dhɔaarä, rɛy ciɛ mari, cä latdä cä nɛn Kuoth cä tetdä cä nɛn. Thiokɛn ti diaal tɔ̱ ni kɛn bi wä raar kɛ ŋätɔ bä na wä ji̱ gunɛ ni Kuoth cɛ lät kä Kuoth ŋa̱cä jɛ. So testimony dan kiɛ witness dan ɛn bi kɔn witness kɛ jɛ. Ɛ jɛn banɛ jɛn ŋäcdan kɛ Jesus. Cɛ mɛn cɛ lar kɛ nhiam ɣöö nɛnɛ ci di̱t ni te cɛ la̱t mëë te jaak thi̱n ɣöö cɛ na jiɛc li̱th kä cɛ na mi̱eth kä cɛ wäŋ na thiɛk lɛp. But a walɛ bä Kuoth ruacɛ kɛ kɔn. Kä ŋot tëë kɛɛl kɛ kɔn kä kuɛn kɔn Baibol kä tëë kɔn tëë cɛ lat bi tuɔɔk ci kɔn kɛ nɛn. Luɔt ɣöö a ŋa̱th ëë ŋa̱th kɛ jaak mäni kɔn mi dɔ̱k kɔn ŋa̱th kɛ jɛ thil mi dɔ̱k kɔn pen ŋa̱th. Kä rɛy jällädan rɛy ciɛŋädan ci kɔn Kuoth ci kɔn la̱t ci nɛ kɔn ɛ nɛn rɛy ciɛŋnidan kiɛ rɛy tɛkädan amäni rɛy lɔaacdu ji̱ raan. Rɛy lɔaacdu la rac ji̱ kä ɣöö Kuoth ci thieekä jɛ kä Kuoth ci nhɔk kä liŋ ruacdɛ bä ni rɛy Baibol liŋ ruacdɛ. Liŋ jɔwdɛ. Liŋ jɔwdɛ whether kuɛn nuni bok kiɛ liŋ jɔwdɛ kä ram mi dɔ̱diɛn ruac kɛ ji̱ kiɛ liŋ jɔwdɛ mi tɔ̱ ji̱n kɛ wä rɛy ji̱thu. So mi ci rɔ thiek kɛ Kuoth la jɔwdɛ la ca liŋ kä la ŋi̱c kɛ Kuoth is real. Ciɛ mi ca̱a̱t kɛn jɛ kä ciɛ mi ca̱a̱t kɛn jɛ. Bi kɔn ŋa̱c jɛ wä Kuoth tëë thi̱n. Kä testimony dan ki history dan. Ala history dan. A jɛn bi kɔn wä kɛ jɛ mɔ kä bi kɔn witness kɛ jɛ. So ji̱n ɛ maar kiɛ nyimaar ti rɛ yiekä. Lɔ do mɛn ci Kuoth ɛ lät kä ji̱. Mi jiɛ jɛn tuk ruacdu mi dɔ̱ŋ bi wä ruac kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ ŋi̱c kɔn ɛn Kuoth cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat mëëdan. But mɛ cɛ lat rɛydu mɔ ɛ jɛn in tëk ɛn bi connection bi ɛ lɛl kɛ jɛ kä bi na bikɛ convince kɛ jɛ wä nɛnɛ Kuoth a Kuoth cɛ ŋä lät kɛnɛ mɛ, cɛ ŋä lät kɛnɛ, cɛ ŋä lät kɛnɛ mɛ. Yes, cɛ te di cɛ kɛ lat, cɛ kɛ lat, lakin mɛ cɛ lat wanɛ mɛ thiakä. Mɛ cɛ lat mɛ jɛn gua̱a̱th thiakä. Ɛ mi bumbum mi dɔ̱ŋ bi guɔk bi kɔn a lat. Gɔaa ɣäni bä pek nɔnɔ kä bi Kuoth a puɔth kɔn. Amen. Ɛn nyimandu ni Nyabuɔ̱ny Cieŋ cä yɛ ner kä cä yɛ lar malɛ kä ci lɔcdan tɛth ko ci kuäär Kuoth cɛ kɔn liak ko ci kɔn cäŋ ɛmɛ ci kɔn cop ɛ canɛ baak. Ti kɔn kä lesson in bärɔwdiɛn. Kä memory text dan banɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 20 bäth 24. Cɛ tha̱a̱ny Yecu kɛnɛ thil ŋäthkä Thomas. Cu Yecu jɛ jiök, ŋäthiɛ kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ɛ puc puɔthɛ kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ a ka̱n ɛ nɛn. Ɛn ɛ Kuäär malä puɔth kɔn diaal.